Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le lehˬ, pa haˉ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ puiˉ ve, yawˇ shiˍ ve htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˇ leh tawˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ dawˇ pawnˍ dawˇ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, pa haˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ dawˇ nawˇ ve hk'aw tawˍ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˇ g'aˇ va. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va-oˬ.